extraterrestres. Este é o ser vivo mais abundante da Terra, uma bactéria, um micro-organismo unicelular capaz de povoar qualquer tipo de habitat. As mais extremas nascentes de água quente ou ácida, as profundezas do mar e até resíduos radioativos. Um grama de terra chega a albergar 40 milhões de células bacterianas, algumas das quais podem sobreviver largos períodos de tempo no espaço exterior. Um ser quase perfeito, uma máquina desenhada ao milímetro para sobreviver, viajar e multiplicar-se. Se as bactérias foram a origem da vida no nosso planeta, como chegaram aqui? E terá isso ocorrido por acaso? Terá uma bactéria atravessado a imensidão do universo até à Terra? Ou será que alguém a trouxe? For an engineer like me, it's a big question that has been ignored. How and why? It's one of those things that I think requires a completely new approach. We need geologists, we need architects, we need engineers, and with an open mind. Para analisarmos este assunto de uma forma séria, nós temos que seguir os cânones da nossa ciência, da ciência que nós conhecemos, tendo nós a noção de que a nossa ciência é limitada, ou seja, não explica todo o tipo de fenómenos que aqui se passam. Tanto las epopeyas asiáticas como los mitos sumerios, como la civilización maya, los egipcios, todas las civilizaciones del mundo parecen estar aludiendo a un momento primordial, a un momento que definimos como la creación, a seres que vinieron del cielo, a dioses que les instruyeron. ¿Por qué no pensar que esos dioses pudieron mantener eventuales contactos con esas civilizaciones, relacionarse, vivir durante un tiempo en este planeta, influenciarlos y después volver a su lugar de origen? O legado dos deuses. As primeiras explicações racionais para o fenómeno dos eclipses, da respiração dos peixes e da anatomia do cérebro humano são atribuídas a Anaxágoras, filósofo grego que, 500 anos antes do nascimento de Cristo, foi obrigado ao exílio por sugerir que o Sol seria uma massa incandescente de ferro e que a Lua não passava de uma rocha que refletia a luz proveniente desse mesmo Sol. Totalmente convencido da veracidade das suas ideias, Anaxágoras instalou-se em Lampsaco, onde se deixou morrer de fome. Em 1903, o Nobel da Química Svend August Arrhenius, influenciado pelos estudos de Anaxágoras, popularizou o termo panspermia. ¿Cómo nació la vida? Todavía no está claro. Los biólogos, los microbiólogos todavía no tienen demasiado claro cómo se generó la vida en la Tierra. A teoria da panspermia propõe que a vida terá tido origem em qualquer parte do universo e que não surgiu direto ou exclusivamente no planeta Terra. Afirma que a vida, sempre entendida como organismos microscópicos, pode viajar em certos meteoritos que, ao fragmentarem-se, podem ter chegado ao nosso planeta como se fossem uma espécie de sementes cósmicas. Uma série de estudos realizados 60 anos mais tarde vieram a confirmar as hipóteses de Arrhenius e Anaxágoras. Confirmaram que, efetivamente, existem bactérias capazes de sobreviver por largos períodos de tempo, inclusive no espaço. As análises realizadas no meteorito Murchison, caído na Austrália em 1969, mostraram que o meteorito continha os precursores do ARN e do ADN. E as bactérias enviadas à Lua em 1967, no interior da sonda Surveyor 3, puderam ser reanimadas com facilidade quando regressaram à Terra 3 anos mais tarde. Francis Crick, também galardoado com o Prémio Nobel, torna a teoria ainda mais polémica ao sugerir que esta panspermia poderá ter sido dirigida e não algo meramente casual. Algo orquestado. ¿Por quién?
bueno, pues a lo mejor por esos dioses del pasado, ¿no? Como si de una forma u otra hubiéramos sido tocados por algo para decir, señores, esto está ocurriendo, esto está ahí, despertemos la conciencia porque verdaderamente merece la pena enfrentarse a estos y otros enigmas. El propio descubridor de la estructura del ADN, Francis Crick, fueron James Watson y Francis Crick, dos científicos, ambos siempre se mostraron muy sorprendidos por la complejidad de nuestro ADN, y el propio Francis Crick, Premio Nobel de Química por el descubrimiento de la estructura del ADN, el padre de la moderna genética, uno de los grandes hallazgos de la historia de la humanidad. Su teoría es bien clara: la vida solo pudo venir a bordo de una nave extraterrestre. Eso lo dice Francis Crick, el descubridor de la estructura del ADN. Él ha dicho que la única explicación para que el ADN, que no hay duda que ha llegado del espacio, hubiera llegado intacto, hubiera sido a bordo de una sonda extraterrestre que lo hubiera depositado aquí tras haberse generado la vida, según él, de una forma de evolución darwinista en cualquier otro planeta. Transporte deliberado cujo fim seria o de semear vida em planetas de vários sistemas solares, entre os quais estaria a Terra. Plano destes só poderia vir de uma inteligência muito superior e, sem quaisquer dúvidas, extraterrestre. Hay otros astrofísicos de gran nivel, me estoy acordando, por ejemplo, de Michael Behe, por ejemplo, un microbiólogo muy reconocido. Hay una serie de elementos microscópicos que son máquinas genéticas, es decir, que son máquinas con su motor, con su rotor, con sus anillos rotatorios. Desde el punto de vista de Michael Behe y otros muchos microbiólogos, son máquinas ensambladas por algún tipo de inteligencia. Desde su punto de vista no se han podido ensamblar por sí solas porque cada una de sus partes no tiene una función predeterminada. Por lo tanto, no han podido evolucionar según la teoría de la selección natural. La única posibilidad es que exista algún tipo de inteligencia que en un pasado remoto haya ensamblado lo que ellos llaman máquinas moleculares. Bueno, yo me pregunto, quizás sí hemos localizado esa inteligencia, o esa inteligencia está interactuando con nosotros de algún modo, ¿no? Y si el fenómeno OVNI tiene mucho que ver con esa inteligencia que ha sido la responsable de crear la vida en la Tierra, es una pregunta. Uma pergunta que muitos fazem, mas que poucos estão dispostos a responder. Se essas luzes, esses objetos voadores não identificados que surgem nos nossos céus, forem as mesmas de que falavam os textos antigos da Idade Média, as mesmas nas quais os nossos antepassados se inspiraram para decorar as suas cavernas e as mesmas que hoje em dia aparecem nos monitores dos nossos radares, não será possível que tenham sido elas que fizeram nascer a vida neste planeta? El fenómeno OVNI está interaccionando con el ser humano desde que el hombre es hombre, o incluso pudo llegar a participar activamente en su creación. A día de hoy no se conoce el eslabón perdido entre el homínido y el hombre, y es posible que pudiese haber una intervención extraterrestre en la creación del ser humano. ¿Por qué no pensar que unos dioses instructores, que eso que hoy llamamos extraterrestres, fueron los responsables del salto del homínido al hombre? Que la gente sepa que hay cosas que no tienen explicación y que están ahí y que merece la pena estudiarlas, porque posiblemente van a aportar muchas respuestas a grandes cuestiones de la humanidad. El mero hecho de que haya un eslabón perdido, sí, la ciencia nos habla de un eslabón perdido, pero es inidentificable, no se sabe qué es. Es un salto cuantitativo, cualitativo, que se produce en un ser que no deja de ser lo más parecido a un simio, que de golpe y porrazo se convierte en un ser absolutamente inteligente. ¿Qué proceso se produce en ese instante o quién maneja los hilos para que eso se lleve a efecto? ¿Por qué no pensar que esos dioses instructores del pasado, que esos posibles extraterrestres de una forma u otra hicieron algún tipo de tejemaneje para que finalmente nosotros seamos lo que somos, posiblemente un experimento? En momentos muy concretos de la humanidad ha habido esas inteligencias no humanas que se han intervenido de forma activa en ese devenir. Inclusive há um contactado, Alex Collier, é uma pessoa que não gosta muito de se expor, vai dando algumas entrevistas, mas não gosta muito de se expor, e esteve durante alguns anos desaparecido. E ele fala da intervenção, lá está, da intervenção genética e da possibilidade de nós sermos como uma amálgama de 22 espécies. Portanto, teria havido várias intervenções ao longo da história de seres extraterrestres no sentido de evoluir o ser humano. Esa raza híbrida es lo que conoceríamos como niños de las estrellas.
unos niños con ciertas propiedades no adquiridas por el conocimiento, sino que estarían ya en sus genes, como producto de esa hibridación entre humanos y extraterrestres. Em 1930, no México, a 160 km de Chihuahua, apareceu um crânio misterioso a que se chamou Star Child, o menino das estrelas. O seu aspecto é muito semelhante ao de um humano, mas as análises de ADN realizadas em finais dos anos 90 revelaram que podia ser parecido, mas não humano. La extrañeza no es tanto por su morfología, pese a que presenta una extraña protuberancia en la parte trasera de ese cráneo, sino por el ADN mismo, porque las comprobaciones que se han efectuado parecen demostrar que solamente está presente el ADN mitocondrial, el que aporta la madre, pero no así los genes del padre. Es una extrañeza, una rareza en términos biológicos que ha disparado la imaginación a pensar si estaríamos frente al cráneo de un eventual híbrido entre humano e extraterrestre em um passado remoto. Acontece que esse crânio foi analisado mais recentemente e chegou-se à conclusão que era um crânio de um personagem, digamos, fruto de um cruzamento entre um alienígena e uma terrestre. Porque esse crânio estava, quando foi recolhido, estava em conexão com o resto do corpo. E, portanto, a descrição de quem encontrou o corpo dá para perceber que não era um humanoide vulgar. Não só era mais pequeno, como tinha uma estrutura física um pouco diferente da de um ser humano vulgar. Este poderia não ser o único crânio com estas características a ser encontrado pelos arqueólogos. Fizeram-se escavações em Portugal que poderiam ter desenterrado 2 exemplares muito semelhantes ao famoso Menino das Estrelas, encontrado no México. Os crânios que eu conheço, provenientes do Concheiro de Muge, são muito semelhantes a esse do Star Child. Esses 2 crânios chamaram a atenção porquê? Por serem muito mais pequenos que os outros, tinham uma estrutura óssea no centro do cocuruto da cabeça que parecia uma crista. Uma crista óssea. Apenas constato a semelhança fisionómica entre ambas as peças. Ou, neste caso, 2 crânios existentes em Portugal e um crânio encontrado no México. É engraçado porque, por exemplo, Lloyd Pye, que faz a investigação da Star Child, é um pouco nesse sentido. Ele consegue expor o seguinte, é que ao longo da história dos vários hominídeos que por cá andaram, toda a evolução foi ao longo de milhões de anos. E de repente, mas todos eles, em termos de esqueleto, são muito semelhantes. E de repente, num menor curto espaço de tempo, surge o Homo sapiens sapiens, que tem uma estrutura muitíssimo diferente de todas as outras para trás, mas que no espaço de alguns milhares de anos é completamente diferente. E, portanto, ele sustenta aí essa intervenção. Será real? Será... Não sabemos. Há tanta coisa na história que nós não conseguimos explicar, não é? E que está mal contada. Mas, de facto, por que não pensar que poderia haver essa intervenção? Si los seres humanos hemos sido alterados o modificados en algún momento de nuestra evolución por esas entidades y nos han legado, que nos han fabricado a su imagen y semejanza, es que tenemos que ser muy parecidos a ellos. ¿Por qué desarrollamos nuestra inteligencia? Ese eslabón perdido, ¿quién nos dice que no pudo ser inducido por esos dioses venidos del cielo? Llámale Dios, llámale extraterrestre, pero hay una injerencia que permite que el hombre deje de ser un animal y se convierta en ser humano. Resulta que todo el planeta está lleno de megalitos, es decir, menires, que son esas piedras iniestas de forma fálica, de dólmenes, que son 2 piedras con otra encima, de cronlech, que ya son como torretas con varias piedras iniestas y otra encima. ¿Cómo puede uno explicar que hace quizá 7.000 años, 10.000, 12.000 años, en todo el planeta surgiera la misma costumbre? This is becoming more and more interesting. And Spain? Well, I think there are sites that are not well explained. The tag, the explanation given on these sites, the classical explanation, is not necessarily the case. A civilização megalítica, para a qual ainda não temos uma explicação.
chegamos, por exemplo, a Antequera, portanto no sul de Espanha, e temos o Dolmen de Menga, com monólitos enormes. Foi encontrado há poucos anos um poço com 17 metros de fundo, um poço no meio do dolmen, perfeitamente construído, do Neolítico. Perguntamos, como é que comunidades de agricultores, de poucas dezenas ou às vezes de centenas, conseguem fazer um monumento daquela envergadura? So we're beginning to sense a or what we're beginning to call a proto-civilization, not a prehistory, because prehistory is gone. Now we're looking at a proto-civilization that had different principles, which we don't understand. But what they seem to be wanting to do is put these sites, megalithic sites. And it may be, I mean, there's a lot of maybes, but one of the things that people are looking at is whether there is a kind of grid system that they were using, like GPS, they were moving around and they use these stations. It's quite possible. Esto no podía ser casual, pero lo interesante es cuando los astrónomos entran en juego y te dicen que además muchos de estos monumentos tenían una orientación astronómica precisa. No hay explicación posible, salvo que pensemos en que hubo en una antigüedad más remota una civilización planetaria, es decir, salvo que pensemos que ese conocimiento les ha venido de algún sitio. Surprisingly, these common denominators, megalithic sites, big stones to move around, some cut, some natural stones. We have astronomical alignments, it's very intriguing. And we have the possibility of a common belief system in the sky and particularly technology. I know that people look simply at these matters, but moving large stones is a very difficult thing. Na cultura megalítica, muitas vezes, quanto maiores são os monólitos, quanto melhor e mais aperfeiçoada foi a técnica utilizada, mais antigo é. But some of these blocks are over 100 tons, maybe more. It's incredible. I mean, they're not quarried. They're actually natural stone that have been moved. How they move them, I have no idea. Não há cortas, não há meios de uma tecnologia, digamos, básica que possa erigir um menhir de 20 metros e com 280 toneladas. And when you start talking about stones that are over 10 tons, 15 tons, sometimes going up to 50, 100 tons, then we have something that we're not quite understanding. The question is to why they did this, why they went to a lot of trouble, because they did. Daquilo que vai sendo descoberto, inclusive daquilo que nós hoje conhecemos da civilização megalítica, que nós, daqui a algumas décadas atrás, limitávamos apenas à fachada atlântica, nomeadamente Península Ibérica, França, Irlanda. Agora começamos a ver que surgem inscrições e surgem motivos pictóricos absolutamente similares em partes do mundo tão distantes como o Kirguistão e o Vietnã. ¿Cómo es que es posible? Un ejemplo básico de ello, por ejemplo, me parece, se puede establecer en Göbekli Tepe, en Turquía. Hay un yacimiento datado alrededor del 12.500 a.C., que tiene las mismas estructuras que las taulas menorquinas. Además, esas estructuras de Göbekli Tepe revelan un grado de civilización extraordinarios, con finos grabados, con un cochecito, por ejemplo. Formaría parte de los objetos fuera del tiempo o fuera de su contexto, que se anticipa a la rueda. Lo que encontramos representado en la prehistoria posiblemente trataba de atraer hacia sí aquellos seres que les instruyeron además en algunos de sus conocimientos. El hecho de que 7.000 años después de que fueran erigidos esos menhires y lo podamos admirar hoy, lo único que refleja es la necesidad del hombre antiguo de que su obra perdurara en el tiempo. Tal vez porque el mensaje no era para su época,
sino para una época posterior, para nuestros tiempos. Estamos en un momento en el que la fenomenología ovni vuelve de nuevo a reactivarse en todo el mundo. ¿Y si lo que nos legaron nuestros antepasados tenía que ser interpretado en una clave moderna? A mi juicio estaríamos ante una evidencia de que hemos recibido visitas desde la más remota antigüedad. No se comprende sino por qué esa obsesión excesiva de los antiguos por las estrellas. Ahora hace falta abrir las mentes. Que viram aqueles homens da pré-história? O que foi que os inspirou a imortalizarem na rocha representações tão próximas do que hoje chamaríamos ovnis ou extraterrestres? Terão eles observado os mesmos fenómenos a que se refere a ovniologia atual? Cuando aparecen 10.000 ciervos con 10.000 hombres y 10.000 lanzas, es más fácil de creer que estaban representando una realidad. Pero si aparece un ovni perdido, uno, es una excepción. Pero si tú hablas con un antropólogo te dirá que siempre hay que partir de una experiencia previa. Es decir, si yo represento esto es porque hay algo que he visto. Luego lo puedo adornar, pero evidentemente algo he visto. Cuando te vas a Tassili, cuando te vas a determinadas zonas de América, incluso zonas de España, pues hombre, es que mucha imaginación hay que tener para representar lo que representaron, porque seguramente hoy en día cualquier persona que no tenga nociones de historia, ni de antropología, ni de nada, tú le plantas delante de una de estas representaciones y te dirá, es un astronauta, pero es que sepamos, astronautas hace 2000 años no había. Algo ocurrió hace 40.000 años que está muy relacionado con un despertar espiritual, que está muy relacionado con un despertar evolutivo. Pues son figuras humanas que están representadas realmente como el ojo humano las ve. También los astros están representados perfectamente y los animales. Entonces, ¿por qué estos seres tan extraños y por qué no podrían representar seres de otros planetas? Es un caso intrigante, no lo voy a negar, porque en general todas las figuras parecen estar representadas de una manera muy naturalista. Pues claro, cuando te plantas delante de este tipo de figuras, lo primero que piensas es, bueno, ¿y qué demonios fue lo que vio ese hombre del pasado? Seres, figuras antropomorfas, donde le salen rayos de la cabeza, o donde tienen una fisonomía bastante extraña, o parece que tienen gafas o una escafandra. Los círculos, los semicírculos, las manos en positivo o en negativo, que aparecen tanto por todas partes del mundo. Estamos hablando de seres de un gran tamaño, de polifemos, de un solo ojo, que están llevando a los miembros de los clanes tribales, especialmente a mujeres en avanzado estado de gestación, al interior de lo que parecen ser unas burbujas. Muchas de estas representaciones son muy parecidas a lo que hoy en día formaría parte de la tipología de esos modernos extraterrestres. Grandes batalhas que fizeram virar o curso da humanidade. Descobertas que mudaram por completo a nossa visão do universo. Restos arqueológicos capazes de fazer chegar aos nossos dias segredos da antiguidade. Luzes, aparições, ovnis e contactos que parecem escolher os momentos mais relevantes da história para se darem a conhecer e participarem nos assuntos do homem. Como explicar um fenómeno que nos parece acompanhar desde o começo dos tempos? Um fenómeno capaz de atuar no Neolítico, na Idade Média, durante a Revolução Industrial e em plena Guerra Fria. Para muitos investigadores, tudo isto não foi por acaso. Somos observados, tutelados e guiados desde o princípio. Yo no voy a negar que hayan existido contactos hace 10.000 años o hace 15.000 años. Y de hecho, pues la representación de estos signos tan recurrentes, ¿no? en todas estas partes del mundo, pues podría ser una prueba de ello. Pudiera ser. Yo no lo descarto. Yo soy partidario, yo sí que sostengo que en algún momento de la antigüedad fuimos visitados. Encontramos, para mí, evidencias de que la Tierra ha recibido diferentes tipos de visitas en diferentes momentos del pasado. Em Santa Maria de Olesa, na Catalunha, encontramos um dos relatos mais antigos que se podem relacionar com o avistamento de um objeto voador não identificado. Na Idade Média, ler e escrever era algo que só se fazia atrás das paredes dos conventos da Península Ibérica, imersa na Reconquista.
Era l'Església qui redactava testaments, qui redactava capítols matrimonials, qui redactava compravendes. Desses textos, uma ata notarial de 1642, parece relatar o que muitos considerariam avistamento de OVNI na Idade Média. Llegint el document, si voleu, doncs llegeixo una part. 3 de juliol, entre les 9 i les 10 de la nit. De Montserrat surt una llum, un senyal resplendent. Aquest senyal resplendent es transforma i fa com un globo. Aquest globo s'acaba dividint en 3 llunes. I diu que això dura durant un quart d'hora. Després diu que surt un altre senyal resplendent, un altre, o sigui, hi ha 2 fenòmens, que puja per la muntanya. Era de nit. Era tal la resplendor que semblava de dia. Veu que resplendia molt tota aquella frau de la muntanya i ha pres un gran resplendor quadrat blanc i diu que en sa consciència que no podia ser sinó cosa sobrenatural i prodigiosa. Judicava, la primera testimoni, l'Eulàlia Sala, diu que aquest segon senyal és a la zona de la Santa Cova. O sigui, això vol dir que aquest capellà, amb altra gent que ell també anomena amb noms i cognoms, van estar durant més d'una hora mirant al cel, veient una cosa que no podien explicar. És un document notarial fet per una persona de prestigi. És molt precís. No pot fer una foto perquè no existien, però si hagués pogut, ho hagués fet. Este documento não é único. Não se trata de uma exceção da história. De entre os mais de 700 casos recolhidos pelos serviços secretos norte-americanos e registados no famoso Livro Azul, encontramos um incidente que ocorreu no território português, que ainda hoje continua sem explicação. Em 1968, Sebastião, guarda noturno no depósito de munições da base militar da NATO na Ilha Terceira, fez soar o alarme depois de ter tido um encontro surpreendente. O guarda que estaria na altura a ouvir um relato de futebol no rádio. E de repente o rádio começou a ter interferências. Ele começou a não perceber muito bem o que é que estava a ser dito, até que de repente o rádio parou. Ele verifica uma luminosidade que lhe entra pela janela dessa casa onde ele estava. Ele larga tudo, vai ver o que se passa lá fora, vê de facto ali uma espécie de um objeto com uma luz intensa cá para baixo, vai lá dentro buscar uma lanterna, tenta apontar a lanterna e depara-se com um objeto esférico com uma cúpula superior que estava a pairar sobre o paiol das munições. Olhando de uma forma mais detalhada para o fenómeno, verificou que viu uma espécie de um vulto nesse objeto. Curiosamente, esse vulto, ou lá o que era, acenou-lhe. Fez um gesto, segundo ele entendeu, pelo menos dessa maneira. Há um gesto no sentido de dizer adeus ou qualquer coisa assim do género. E nessa altura é inserido um raio forte sobre ele e ele cai perto dos sentidos. Quando chegam os guardas da base, já não existia o objeto, mas ele estava caído. E ele estava inanimado, foi levado para o hospital. Portanto, há registros médicos disso tudo, foi feito na altura. E ele só ao fim de 3 horas é que recuperou a consciência. Estava muito confuso. Não diz coisa com coisa, não consegue exprimir o pensamento, não sabe onde está, tudo muito confuso. Como aquela base era americana, ele foi aos Estados Unidos fazer mais uns exames e não sei o quê. Nós depois não conseguimos acompanhar isso, já não me recordo porquê, porque não nos chegou feedback depois da altura dos resultados desses exames. Portanto, não soubemos. Soubemos que ele foi aos Estados Unidos, não sei que tipo de exames é que foram feitos. Agora, houve ali algo de muito estranho, realmente, que mexeu muito com ele. Cuando viajamos, nos montamos en nuestra particular máquina del tiempo, viajamos al pasado, a diferentes pasados, ¿no? Y te encuentras con grandes civilizaciones. Lo que te llama la atención es la representación que ellos hacen de sus dioses. Primero,
porque es sospechosamente humana, sospechosamente parecida a nosotros. A mí me llama mucho la atención el que se mencione la llegada de unos dioses provenientes de Mulmul, que aparecen en un tratado que se llama el Tratado del Mulapín, sumerio, babilónico, y donde nos mencionan estos dioses que vinieron de Mulmul, de las Pléyades. Obviamente no podemos encontrar en ninguna tablilla sumeria el término alienígena, porque ese concepto no existía. Pero seguramente se estaban refiriendo a lo que hoy conocemos como extraterrestres cuando aluden a esos dioses venidos del firmamento. Para ellos esos dioses eran reales, y cuando hablamos, por ejemplo, de la Torre de Babel, se supone que el dios Marduk era el que vivía en el ático de la Torre de Babel. Así que su dios Marduk era real, era un dios con el que se interrelacionaban, con el que hablaban. ¿Por qué decían esto? No sé si es en sentido alegórico o realmente ellos conocieron seres que venían de otros planetas o de otras realidades que les traspasaron información. Esos dioses de Mulmul fueron los que proporcionaron a los primeros sumerios los cereales. Y hoy en día, sobre todo los antropólogos, se preguntan de dónde aparecieron. Quiero decir, que cómo es que una naturaleza totalmente salvaje se convirtió de repente de la noche a la mañana en doméstica, ¿no? ¿Por qué no hemos encontrado ninguna evidencia que permita explicar algunos de los grandes enigmas sobre los que se sustenta el fundamento mismo de la civilización, la domesticación de animales? No hay una explicación. ¿Cuándo? ¿Cómo comenzó eso? ¿Cómo comenzó la agricultura? Nadie ha encontrado una evidencia. Se encuentra la agricultura de repente en todas las partes del globo, pero si examinamos las leyendas, se dice que son traídos por dioses. Las leyendas forman parte de hechos reales o surgen a partir de hechos reales. Hablamos de gente de carne y hueso y que también moría, porque esos dioses mueren y así aparecen mencionados muchas veces en los textos antiguos. Esos dioses que aparecen en los mitos tenían una consistencia más física, se presentaban aquí y dejaban esa prueba. Por lo menos les enseñaban a hacer esas estructuras que en ocasiones no somos capaces ni tan siquiera nosotros de hacer. Yo parto de la idea de que esos dioses del pasado, que supuestamente para todas las culturas venían de las estrellas, pues ¿por qué no pensar que venían de esas estrellas a transmitirnos ese legado o por lo menos a controlarnos? Hay quien está esperando, ¿no?, el regreso de estos dioses. Em 1492, depois de 7 séculos de conflito, os reis católicos tomaram Granada, o último enclave muçulmano. A reconquista cristã de todo o território peninsular estava concluída. Como se quisessem fazer parte da história, como se quisessem modelar as crenças dos seres humanos, essas luzes escolheram esse preciso momento, o final da reconquista, para se voltarem a manifestar. Estavam reunidas mais de 80 pessoas na igreja da Carmen, na Catalunha. Uma esfera luminosa entrou por uma das janelas sem partir os seus vidros, atravessou todo o recinto sobre os atónitos fiéis e foi deter-se diante da capela da Santíssima Trindade. Esse raio de luz dividiu-se em 3 e desapareceu por outra das janelas depois de fazer com que os sinos repicassem sozinhos. O que eram aquelas 3 luzes? Hi ha el tema que també a la Segona Guerra Mundial, el tema dels Foo Fighters, 3 llums, normalment, que acompanyaven els avions anglesos i els anglesos pensaven que era una arma nazi. I els nazis pensaven que era una arma anglesa. I al final els serveis d'espionatge van veure que ningú sabia què era. Torna a ser això, no? 3 llums. Certo dia, de um momento para o outro, o ser humano descobriu o fogo. Deixou também de apanhar frutos, pois já sabia como domesticar animais e conhecia a agricultura. Como que por artes mágicas inventou a escrita e aprendeu a mover toneladas de pedra para satisfazer os seus deuses. Si surgió de la mente de ellos o fue un conocimiento que aprendieron de otros seres que no fueran de este planeta, yo no lo sé. El concepto extraterrestre es un concepto moderno,
Por eso, cuando estamos revisando la historia, esos antiguos arquitectos de la antigüedad podrían estar refiriéndose a los dioses venidos del cielo. A teoria dos antigos astronautas, também conhecida por hipótese de paleocontacto, defende que seres extraterrestres visitaram a Terra desde a mais remota antiguidade, que foram eles os responsáveis pela origem e desenvolvimento das várias culturas humanas e que nos transmitiram tecnologia e conhecimentos suficientes para nos tornarmos na espécie dominante do planeta. Algo ou alguém muito parecido aos atuais astronautas poderá ter mantido contacto com os nossos antepassados pré-históricos e acompanhado, tutelado e instruído o ser humano ao longo de toda a história. Precisamente esa teoría lo que nos proporciona es una explicación a cómo nosotros desarrollamos de una forma no gradual, sino exponencial, la tecnología en nuestro mundo. La arquitectura, el arte, la lengua, la forma en la que nos comunicamos, en la que ese conocimiento aparece en todo el mundo, es prácticamente como si nos hubieran hecho así, como una chispa, vamos a llamarle divina, que nos proporciona esa inteligencia y ese nivel de desarrollo. Desde o norte de Portugal e da Galiza até ao Levante peninsular, encontramos uma das manifestações artísticas mais representativas da Idade do Bronze, os petroglifos. Representações gravadas em pedras, nas quais surgem desenhos que a arqueologia não sabe explicar, muitas das vezes junto a motivos animais e humanos. Los petroglifos, igual que las pinturas rupestres, nos remiten a un tipo de información privilegiada porque aquellos que lo hacían tenían que tener un tipo de conocimiento muy específico para realizar luego ese tipo de gravados. E concretas, nomeadamente em termos até da própria astronomia, o conhecimento dos astros, como sabemos, não é? Cuando estudiamos todo ello, vemos claramente que está señalando a determinadas estrellas. Not just simple astronomy, we're finding very complex astronomy. ¿Por qué no pensar que en ese periodo en el que ellos estuvieron coexistiendo con el hombre, nos legaron cosas elementales para ellos, pero que para nosotros supusieron un enorme avance? Los petroglifos nos muestran alineaciones planetarias, nos muestran constelaciones lejanas, nos muestran incluso formas que podemos relacionar con galaxias. Y con una antigüedad que en algún caso se remonta hasta casi los 100.000 años. O sea, ¿quién era capaz hace 100.000 años de conocer ciertas constelaciones e tallarlas, inscreverlas? Os antigos, no geral, provavelmente tinham muito mais conhecimentos do que nós imaginamos. Parecen estar dándonos una visión cósmica de una humanidad que no tenía tales conocimientos. Estamos en la noche de los tiempos. Creo que eventualmente pudieron existir contactos en la antigüedad con seres más avanzados, seres procedentes de las estrellas que nos legaron tecnología que hoy día hemos querido relacionar con el mundo extraterrestre. Estaban viendo en el firmamento fenómenos extraños y nos lo dejaron representados en su piel. Más que darles tecnología, lo que les permitieron es avanzar más deprisa de lo que hubiera sido propiamente la evolución, ¿no? Yo no lo puedo saber si alguien vino a contarles o se les ocurrió a ellos, pero lo que sí está claro es que mucho antes de lo aceptado ya existían estos conocimientos astronómicos. It completely changed the picture of what we have on this planet. We seem to have lost a civilization. Now, what kind of civilization is not clear, but we seem to have lost it. It seems to have disappeared, and what we have is these megalithic stones and so on. And to ignore it is ignoring who we are.